Минь поладтано важодиця кудораськень иентень алтазь сюжетной невтеманть. Седе тов невтемань откертнень тонавтомасо кись ушодовсь умок. Филологиянтень, келень содамонтень те кудораськесэ явсть мель патятне-сазортнэ, ней сынст тевест полады сазорост эйкакшозо. Кортамось моли Адушкинтнэнь, Щемеровтнень, Девяткинтнэнь кудораськедест. Патяст Нина Адушкина, сазорост Валентина Щемерова, Мордовиясо содавикс кельсодыйть. А вана сазоронь тейтересь Екатерина Девяткина важоди Россиянь наукань академиянь келень ванномань институтсо. Кодамо путовкс тейсь Нина Семеновна филологиясо, тонавтнемантень касомасо, ёвтни Елена Полшкова. Эйкакш лангс зярдояк а рангиця, тонавтницятнень сельмень коряс содамочиде содыця. Минек, студенттнэнь марто сон кортась, теке икелензэ аштесть покшт, домка содамочи марто ломанть. Сэтьме вайгелензэ марялизь удалце стувор экшсэ аштицятнеяк, истя эрьва валонь апак менстя кунсолость эйсэнзэ тонавтницятне. Тонавтыця, кельсодый, ютавтыця, ламо иень важодеманзо перть пурнась питнедеяк питней содамочинь кастыця таштавкс. Ваннось эрзянь келень орфографиянь, орфоэпиянь, терминологиянь стакачитнень. Сон пек вечкилизе эрзянь келенть, свал кортыль эрзянь кельсэ, сёрмадыль шождасто, мазыйстэ эрзянь кельсэ. Мон арсян, вот истят вана преподавательть чуросто вастовить. Минек велесэ ульнесь ансяк начальной школа. Начальной школасть прядызе и тусь тонавтнеме Шабравелев, Козловкав. Ардатовадо мейле Николай Егоровичень кучизь важодеме Саранскоев. Мирдензэ марто сыте Нина Семеновнаяк. Аспирантура. Формирование эрзя-мордовского литературного языка темас кандидатонь диссертациянь Тарту ошсо идема. Эрзянь-мокшонь келень кафедрасо важодемань ушодома. Васня ассистент, мейле старшей преподаватель, доцент. Покш мель наукасо явсь тиринь келень тонавтомань методикантень. Лия содыйтнень марто тонавтницятнень туртов грамматикань анокстамонтень, лексикографиянь коряс важодемантень. Наукасо покш путовксонь кис тёжа вейксэсядт 99 иестэ Нина Семеновна Адушкинанень максозель Мордовия Республикань Государственной премиянь лауреат лемесь. Религиозной терминэнь пурнамось ды теемась кармась сонзэ эрямонь меельце иетнень прявт тевекс. Сон пек ламо роботась, конечно, те Библиянть лангсо. Тосо монгак роботынь, важодинь аламос мартонзо, нолдынек те вана Библиянь ловномат. Те 93 иестэ мон арсян, те иетнестэ мейле лездась еще Наткин Дмитрий Тимофеевич. Марявлизь пазонь валонть минек раськень ломантне тиринь кельсэ, тенень кирдезь эрясь эрзянь авась. Евангелият, Библиянь ловномат, од вейсэнь лув, псалтырь, сынст эрзянь кельс ютавтоманть кис Библиянь ютавтомань институтось казизе Нина Семеновнань сырнень лира тешксэ ды шнамонь конёвсо. Библиянь ютавтомань институтонь прявтось сёрмадсь Нина Адушкинадо книга. Финляндиясо Нина Семеновнадо лиссь книга «Не хлебом единым» финнэнь кельсэ. Сонзэ сёрмадызе Анита Лаксо. Нина Семеновнань ещё вейке сазоронзо Анастасиянь патядонзо кадовсть ансяк паро ледстнемат. Лиякс а кода. Те патяст лездась весенень тонадомс ошсо эрямонтень, а пелемс изнямс покш тёкштнень ды эрямонь перть кадовомс ломантненень берянь валонь а ёвтыцякс. Нина Семеновна ульнесь обуцянь коряс пек вадря ломанесь. Сонзэ мельга ломантне кругомганзо свал пурнавильть. Кодамо бу ситуациязо илязо уле. И роботасо, и косо велесэ, И тесэяк. Сонзэ ульнесть, сон лездыль аволь ансяк эсензэ семиянтень, лездыль и кить бокасонзо ульнесть ломантне. Эрьва тевстэ муи кодамояк вадря выход. Сонзэ можно ульнесь кулсономс свал, и свал получат эйстэнзэ правильный ответ. Кото тейтерть ды вейке цёра. Истямо покш кудораське ульнесь Щемеровтнень, Семен Кондратьевичень ды Екатерина Семеновнань. Весень тризь-кастызь, тонавтызь, эйкакштне муизь эсест таркаст те эрямосонть. Панжиковсто саезь кудост пешксель эйкакшонь вайгельсэ, эйкакшост ускилизь эсест эйдест. Нуцькатнень марто Екатерина Семеновнанень свалшкань лездыцякс ульнесь покш тейтерест, Нина. Васня тетя-ава, сазорт, ялакст, мейле ялгат, мирде. Нина Семеновна свал ломань ютксоль. А кеме нежекс сонензэ ульнесь мирдезэ Николай Егорович. Свал ульнесть вейсэ. И сынст ульнесь семияст пек вадря. Аволь ведь весе истя эсест кудо потс нолдыть ломать. А сынст кудост ульнесь свал пешксе. Свалшкань вешниця педагог, кона эсь важодеманть топавтыль эрьва тонавтницянь вечкезь. Чарькодиця, панжадо седей, берянь валонь а ёвтыця, а покордыця. Истямокс сон кадовсь тёжатнень ледстнемасо. Истямокс эряви улемс алкуксонь тонавтыцянтень. Истинной педагогось улезэ васенцекс пек вечкицякс. Вечкицякс се Ну, если кортатанок студентнэ марто, вечкемс эряви студентнэнь. Кодамо бу сон улезэ уле. Омбоцекс вечкемс эряви весе келеть. Те вана келень вечкемась, сон юты иестэ иес. Педагогонь династиясь те кудораськесэ поладови седе тов. Елена Полшкова, Денис Мурзаев, Кулят.